Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid bihi lisani wahdi bihi qalbi bijahin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Yang sama-sama tiang pelungguh hormati, Adinda Al-Mukarram Tuan Guru Muhammad Sujana, matta'ahullahu bisihhati wal afiyah. Mudah-mudahan beliau selalu diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekican kesabaran di dalam berdakwah, tekican keberhasilan di dalam menunaikan napi-napi saq yen hajatan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para tokoh masyarakat, tokoh agama, karena nenten menaraq Tuan Guru saq lain saq hadir, bisa-bisa tiang cuma tampil sendiri niki sampin selesai. Mbe saq engkah, insyaallah, jamaah. Mamiq-mamiq tiang ampure yang tiang hormati tanpa mengurangi daripada rasa ta'zim. Singkatnya, hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala dan insyaallah dicintai oleh nabinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maraq sasampun dibahasakan tadi oleh Adinda Tuan Guru niki, bahwa mun biase mun bulan Mulud nike jamaah, mun para tuan guru, para ustad nike ye saq tekene bulan gagal diet aran. Bulan beromboq timbangan berat badan. Ngerti masih nike? Jarin mun wah Mulud dateng, kolesterol taek, darah tinggi taek, selapuqan taek jamaah. Mun wah bulan Maulid, saran Maulid mun oleq Lombok niki, ye berbeda dengan cara Maulid maraq oleq daerah-daerah saq lain. Tiang 6 taun tiang mondok oleq Jawe. Laguq ndeq tiang wah saksiang entan dengan saq mulud maraq dengan oleq Lombok niki. Kawin berutang mun wah dateng bulan Mulud. Oleq Mesir lebih parah malik jamaah. Niki silaq niki Adinda Tuan Guru niki daripada ketua. Oleq Mesir Maulid langan engkah magrib sampai jam 11, enggaq sedaq de. Aiq putih. Langan engkah magrib sampai jam 11 enggaq. Aiq putih doang isiq nginem, enggaq. Laguq uleq-uleq tolet napi Lombok niki, masya Allah. Wah, mun bulan Maulid jaq ineng kanak tiang ndeq wah meriap. Angkaq tiang biasen mun angkat Maulid nike sebulan tiang ndeq tiang wah kadu jangan empaq jamaah. Siq pendaq de leq bulan Maulid doang, iye doang rue. Lemaq malik oleq deriki malik, lemaq Jumat saq muria. Insyaallah mudah-mudahan tekican sehat. Alhamdulillah. Laguq jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq perlu tiang pelungguh garis bawahi. Saq perlu tiang pelungguh garis bawahi. Bahwa cara tiang pelungguh niki merayakan Maulid niki adalah cara tradisi para ulama, para guru-guru tiang saq sampun nyembilinan. daripada para tokoh saq luar biasa, luar biasa jasa oleq Lombok niki. Tuan Guru Pancor, datuq tiang oleq Bengkel, Tuan Guru Soleh Hambali, dan sebagainya. Niki adalah pengajahan-pengajahan daripada ulama-ulama yang meninggalkan daripada cara tiang pelungguh adin saq tetep subur cinta niki tipaq Nabi Muhammad sallallahu. Oleh karena nika jamaah nenten araq saq sia-sia jamaah. Nggih. Ya ada sugulan kepeng 100.000, ya ada sugulan kepeng sejuta, ya ada beli-beliang entah ada maulid, sama sekali saq ndeq araq sia-sia. Napi mendikan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran, "Wal amalu salihu yarfa'uh." Amal soleh nika syarat ente angkat. Sembahyang tiang pelungguh, puasa tiang pelungguh, zakat tiang pelungguh, napi malik, haji, umrah tiang pelungguh. Syarat ente terima, syarat ente angkat isiq Allah Ta'ala nika sekeq syarat. Apabila amal soleh de nika araq kaitan kanca Nabi tiang pelungguh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila amal soleh tiang pelungguh nika araq kecintaan tiang pelungguh terhadap Nabi Muhammad, maka sia saq ie de pade sugulan nika pun ndeq sia-sia. Sia saq ie sugulan nika ndeq sia. Apalagi lemaq araq saq jauq napi puntiq sekeri, terus napi malik jaja sekeri. Masya Allah. Muq demen Tuan Guru lumba deriki demen maulid. Silaq muq titeng niki pire jamaah. Misal sekeraro, sepelungguh sekeraro, sekeraro, ya Allah. Muq due mobil, ya tiang jauq, muq tiang dateng leq deriki. Nah, nikilah jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bentuk kecintaan tiang pelungguh terhadap Nabi Muhammad. Angkaq dengan Lombok niki jamaah paling pede neraq oleh julun Allah Ta'ala di minyak teketuan. Sai saq paling cinta oleh Nabi, uni dengan Lombok doang paling julun. Tiang, ya Allah, tiang. Mbe bukti? Demen mulut sejuta, 2 juta, sampai ke beruta. Ya Allah. Muq lueq ya tebanggeang oleh julun Allah Ta'ala. Sebab daripada cinta tiang pelungguh tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan nika ndeq seberapa, jamaah. Tidak seberapa cinta tiang pelungguh seandainya dia jual balen de gedeng de. Untuk tu ungkapan cinta nika ndeq sama sekali yaq menyaingi daripada cinta Nabi tiang pelungguh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Searan Nabi Muhammad niki tersebut mulia, telahiran mulia, ndeqman araq mulia. Napi malik kereng tersebut sere mulia dengan saq nyebut. Bahkan alam semesta niki ndeq teciptaan kalau bukan karena kemuliaan Nabi Muhammad. Bahkan dengan searan Muhammad pun tepemulia, jamaah. Engka baru tiang dengah aran naq bije jarin de. Ilueang saq ndeq araq aran Muhammad kance Ahmad. Nah, dah kan aran Gonzales atau David Beckham. Ndeq masalah, jamaah. Laguq aran Muhammad kance Ahmad. Kembeq, jamaah? Sai saran baruq saq ndeqman araq Muhammad kance Ahmad, uleq de mangkin langan taoq niki langsung de toloq malik. Aran naq bije de oleh julun Muhammad aran atau Ahmad. Malik telaguq yaq bebembe isi. Wajib nika pada dasar tiang pelungguh niki sebagai umat Nabi Muhammad. Aran oleh julu nika aran Ahmad atau Muhammad. Tiang Ahmad julun tiang. Adinda tiang niki Muhammad, Muhammad. Ahmad. Padil maraq niki. Ye kembeq, jamaah? Karena eraq demen wah selapuqang dengan tame surge. Selapuqang dengan tame nerake. Ngumuman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi unin pengumuman? "Ala liyaqum man ismuhu Ahmad, fadkhulil jannah bikaramati ismihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Eh, mbe saq aran Muhammad, mbe saq aran Ahmad, nganjeng selapuqan, pade tame sorge sebab daripada aran kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahla. Ni araq kancen tiang yaq anu ruen niki. Katuan tiang niki araq ruen kancen tiang duet ruen niki. Araq kancen tiang duet. Ampure niki katuan, tiang bejulu jarin. Napi-napi Muhammad Jabe, Muhammad Jobe. Terserah. Pokok sai-sai saq aran Muhammad atau Ahmad, ndeq yaq tekentoh kulit isiq nerake Jahanam te Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba angkat tangan deh. Sai-sai saq ngepe bije baruq saq aran ndeq araq Muhammad atau Ahmad. Becat. Romboq, dakaq jauh toaq, romboq, ndeq masalah, jamaah. Sai-sai saq aran Ahmad kance Muhammad, eraq oleh jelo kiamat tesuruq nganjeng isiq Allah Ta'ala. Tame sorge sai-sai saq aran Ahmad kance Muhammad, karena Allah lilen mun araq dengan saq aran Muhammad atau Ahmad, sampe tekentoh kulit isiq nerake Jahanam. Ye manfaat ngaji, jamaah. Wah. Ni macem-macem adeq saq keren doang aran anak. Hai aran David Beckham aran ni. Sai aran Lionel Messi. Eh, gamaq. Hai aran Agnes Monica uni. Padahal ye cerubak. Araq dengan aran Agnes Monica, jamaah. Agnes Monica, hai aran niki Agnes Monica. Salin aran. Ndeq, ye uni namaq ni. Mun yaq kembe dateng uleq te, mun yaq pagahan diriq mendoa. Uleq wah to. Demen wah beleq kanak nike kemacel, ya Allah. Karena name niki adalah doe, jamaah. Mun araq aran Ahmad atau Muhammad, doe bagi kanak nike. Ni pokok saq keren doang. Keren ising kene di. Mangkin rombek, siap rombek, Dek. Oh, ndeq mele, ndeq bani wani. Siap rombek, Dek. Ai saq bijen ndeqman araq aran Muhammad kance Ahmad. Rombok, Dek. Mele tame sorge, Dek. Sorge nerake. Nerake, nerake. Oh. Di dalam riwayat ni, dedengahang solah-solah, jamaah. Ni, dedengahang solah-solah. Do, dengahan julu solah-solah, inaq. Dengahan solah-solah. Araq sopoq riwayat di dalam kitab Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Oleh kitab nike tersebut riwayat Nabi basen, "Ma darra ahadakum ayyakunu fi baitihi Muhammadun au Muhammadan au salasa," au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ndeq yaq mungkin tetimpaqang daripada sebuah celake oleh sopoq bale. Apabile oleq bale nike araq sekeq aran Muhammad, atau due aran Muhammad, atau bahkan telu atau lebih aran Muhammad, bedoe anak 10 aran Muhammad doang, Ahmad kance Muhammad, maka bale nike ndeq mungkin tekican celake isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekedar nama Nabi Muhammad pun mampu menjadi jaminan tiang pelungguh. Lalu bagaimana kecintaan Nabi Muhammad terhadap tiang pelungguh saq jari umat Nabi Muhammad? Mele ndeq ni, jamaah? Ganti aran anak beli julu. Muhammad kance Ahmad, siap ndeq? Sini kadang Muhammad Memet, uni empoh. Ya Allah. Ahmad Camet, uni empoh ya. Muhammad, Muhammad, uni empoh, Ahmad, Ahmad. Angkat. Sampai-sampai Imam Malik radhiyallahu anhu. Sampai-sampai Imam Malik jamaah radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan, sepakat penduduk Mekah zaman nike mengatakan bahwa tidaklah suatu rumah selama oleq derike araq aran Muhammad atau Ahmad, illa nama wa ruziqu, kecuali bale nike sejahtera dait tekucuran rizki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari bebangga araq aran anak aran Ahmad atau Muhammad. Ganti ya. Napi? Mun nine, mun aran-aran Nabi sebiniqan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aran Sayyidah Fatimah, Sayyidah Zainab, Sayyidah Aisyah, ye lueq jamaah. Ni laguq laun-laun Aisyah ijo kuni nempuan. Zainab, enak kuni nempuan. Ya Allah, jangan. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Laeq aran Abdullah bin Umar nike Muhammad aran. Jarin bije nisi Sayyidina Umar bin Khattab, saq aran Abdullah bin Umar nike, laeq aran Muhammad. Ketika bekedek kance batur-baturan, maka mun tempoh, "Eh, Muhammad, Muhammad, Muhammad," muni. Dengah ente isi Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, din demen. Akhir mun nempoh bije. Penganjeng te bije. Mun nempoh dengan-dengan adin saq bekumpul, "Eh, kaum Quraisy, ya kumuman de, mulai mangkin anak tiang kah aran Muhammad, anak tiang aran Abdullah, Abdullah bin Umar bin Khattab." Si kembing, ye sekedar tempoh saq ndeq cocok dengah. Nggih. Si sekedar tempoh sing ndeq cocok, sing dengah, ndeq demen karena merasa laun telecehan daripada Nabi Muhammad. Mu berembe, mu side saq kene Muhammad Memet uni dempoh. Ahmad Camet uni dempoh. Nike wajib tepade koreksi jamaah. Nggih. Maka mulai detik niki, mulai detik niki, waktu niki, hai-hai saq bedoe bije, ndeq araq oleh julun aran Ahmad atau Muhammad, uleq dojo gedeng de masing-masing, toloq aran Ahmad atau Muhammad. Mungkin tanan napi, semame, debaraq. Ni hadis ni, ye mauq baru oleh Darul Istiqamah, unit kene. Siap de jamaah? Siap de? Siap, mun ndeq siap, jaq engkah ke ceramah wane. Ye wah engkah. Ye kembe baraq dengan ndeq mele nurut semerni. Siap de ndeq? Di dalam kitab araq aran kitab Al-Qairan aran, Al-Qiran. Oleh derike lueq tesebut riwayat oleh dalam pendahuluan kitab nike. Oleh dalam pendahuluan kitab nike, riwayat saq paling pelo tesebut adalah ketiken eraq dengan nike tekumpulan isiq Allah Ta'ala. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala menyeru, "Aina habibi Muhammad?" Mbe to kekasih ke Muhammad? Maka selapuqan dengan saq wah mauq irup oleh dunie saq aran Muhammad kance Ahmad nongaq ngandang atas. Beketuan malik Allah Ta'ala, "Aina habibi Muhammad?" Mbe kekasih ke Muhammad? Selapuqan dengan saq aran Muhammad kance Ahmad nongaq jamaah. Maka setiap dengan saq aran Ahmad kance Muhammad demen yaq tetamaq ojok dalem nerake, yaq tejeblosan oleh dalem api nerake, ndeq mbani tekentoh isiq api nerake. Kembeq? Bebasen api nerake nike, napi basen? Ndeq semel, karena dengan ni ye aran daripada kekasih ente Allah, yaitu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Musiq mulie. Angkaq tiang, nggih, tiang pede langan mangkin tiang jari ahli surge, wah, nih. Nah, nih. Ndeq kapaq karne jari tuan guru, jamaah. Nggih, kembeq? Karne araq uleq julun aran Ahmad. Mangkin saq ndeq araq aran Ahmad kance Muhammad. Mun kejami nih, jamaah. Mun kecuali mun araq hadis, tiang niki sampeang sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleq arsy ente Allah, oleq surge ente Allah, maktuban, tetulis isiq Allah Ta'ala. Napi unin tetulis? "Inni anallahu la ilaha illa ana." Aku ni adalah Allah. Ndeq araq Tuhan selain Aku, mendikan Allah. "Wa Muhammadun abdi wa rusuli, wa rasuli." Dan Muhammad adalah hambaku dan utusanku, kata Allah. "La u'adzibu man qalaha." Ndeq ke apaq ya azab dengan-dengan saq sebut daripada Nabi Muhammad. So, istimewa ndeq Nabi Muhammad, ya? Istimewa ndeq? Mangkin yaq tiang ketuan. Mbe cintain de motor datu Nabi Muhammad? Tetujaq. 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 Mbe cintain semamen datu Nabi Muhammad? Tetujaq. Mbe cintain de bije jarin daripada Nabi Muhammad? Tetujaq. Tetujaq aran. Mangkin semamen de bau ndeq ben de syafaat? No, ndeq araq kejawab. Ndeq, berarti ndeq tetujaq doang mani. Ndeq ngapa tetu, laguq tetujaq. Semamen de bau ndeq ben syafaat? Bije jarin de bau ndeq ben syafaat? Sai saq paling pertamen sugulan syafaat? Nabi Muhammad. Bedait ndeq kance Nabi Muhammad? Bedait ndeq? Bedait lain jaman de. Lain jaman de. Boleh jasad niki ndak bertemu dengan Nabi Muhammad. Tetapi kecintaan kita walaupun beda zaman, wajib bertemu dengan cintanya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai mangkin, sampai jelo kiamat, sampai de pade tame surge selapuqan, tetep tesebut isiq Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Ndeq tebukaq pintu surge. Ndeq mele Nabi Muhammad tame surge. Kembeq sendeqman pas tiang mbe ni, mbe, oh, tiang jamaah Darul Istiqamah tiang. Mbe buktine? Oh, lae waktun saq taun 2020, waktun tesuruq isiq Tuan Guru Ahmad Sujana, sekeri punti tiang jauq Rasulullah. Oh, tame, tame, tame. Mbe malik tiang Darul Istiqamah. Napi anu de? Alhamdulillah, waktu nike siq cinten tiang oleq Tuan Guru Sujana niki. Tuan Guru Sujana niki pewaris de, ya Rasulullah. Siq cinten tiang ye bangun daripada pondok, tetep tiang setiap minggu 10 sak semen. Tame, tame, tame. Side saq napi side? Alhamdulillah. Waktu saq dengan ngelempar kepeng jaq, ya Rasulullah, siq cinten tiang oleq Nabi taman-taman surge warisan de nike selalu saq beaq nike doang ye tiang. Oh, tame, tame, tame. Tame, tame. Terus saq Nabi makaq milu baris side. Laeq sempet tiang nyugulan, ya Rasulullah, laguq enggaq ngaraq seari doang. Araq 2000. Tamuan. Soal Tuan Guru mbe tame surge mah. Tame, tame, tame. Maka selapuqan jamaah Darul Istiqamah tame surge. Amin ya rabbal alamin. Maka nike jamaah, selama tiang pelungguh di dalam diri niki ada Nabi Muhammad, maka tidak ada azab Allah yang di dunia, lebih-lebih lemaq oleh akhirat yang mampu menyentuh tiang pelungguh. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Katakan, wahai Muhammad, ndeq mungkin yaq pade azab wa anta fihim, selama engkau ada di tengah-tengah mereka. Lahab Abu Jahal Abu dan keroncon saq lain ndeq teazab isiq Allah Ta'ala kembeq. Karena ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq mangkin nenten araq Rasulullah. Fa idza madaitu, kata Rasulullah, taraktu al-istighfar. Apabila gua wafat, mendikan Rasulullah, maka aku meninggalkan satu yang akan menyelamatkan umatku, yaitu dengan saq keren istighfar. Rasulullah jamaah, jaminan, jaminan tiang pelungguh. Ndeq araq oleh dunia niki amal soleh pede-pede. Ruem. Bani Israel, araq sopoq dengan leq Bani Israel. 500 taun ibadah jamaah. Ndeq wah gawe dose. 500 taun ibadah, ie nganggur, malaikat nginem kupi. Ndeq wah catet daripada Nabi, dose saq ie gawe. Nu pun ndeq tetamaq oleh surge ente Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau bukan daripada rahmatnya Allah. Nike urusan Bani Israel, mangkin ite urusan umat Nabi Muhammad. Ndeq dia tame surge jamaah. Yaq sampai bedaraq telakaq, dia bedeng maraq simbong kemeq. Isi daripada ibadah. Laguq mun ndeq araq oleh dalem diriq pade Nabi Muhammad, ndaq maraq. Surge nu nerake mentauq. Maka jaminan nike adalah Nabi Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki adalah sekelumit sekediq cinte niki. Nggih. Mun oleq bengkel, alhamdulillah, tiang oleq bengkel. Tiang oleq bengkel, bedoen tiang majlis, salam majlis ta'lim wal maulid hubbun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seminggu nike due kali tiang beselawat kance jamaah leq derike. Engkah selawat ya pengajian samaran. Ngiring mode pade napi araq waktu. Jari maraq nike due kali seminggu. Nike bace selawat 2 jam jamaah. Ceramah sejam. Jari pire? 3 jam. Nike. Kembeq, karena nike adalah sekelumit daripada cinta tiang pelungguh tipaq Nabi Muhammad. Karena mun dia pade bandingane jamaah, berembe cinten para sahabat radhiyallahu anhum ajmain, ndeq dia pade bedait jamaah. Bahkan, nah, bahkan araq sedebu saq araq oleh telapak kaki para sahabat, atau sedebu saq araq oleh daden para sahabat tentang kecintaannya kepada Nabi Muhammad. Ndeq dini apa dedait. Ndeq temungkin ya dait. Hai saq siep mateq amaq, hai saq siep mateq semeton, kecuali para sahabat radhiyallahu anhum. Sebab napi? Sebab mereka berbeda keyakinan, ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin, seandin mangkin, siep depan dia. Nauzubillah, laguq niki mun araq keluarge saq kafir, mun suruh jihad, banin de. Banin de. Ah, wah, tanjaq kelaiq tie. Pesilaq nanen doang kafir tie, ni laguq lain, wah, mauq pesilaq keroah. Aro andeq mudah-mudahan ndeq bedait oleq medan perangan. Adeq sandeq saling balik belak kadu kelewah. Sahabat nu ndeq ngapa maraq nike jamaah. Araq sahabat aran Abdullah bin Ubay. Abdullah bin Ubay niki dengan paling meriq oleh Rasulullah. Bedoen Mangkin bije jari aran Abdullah bin Abdullah bin Ubay. Siq napi? Abdullah bin Ubay niki dengan meriq oleh Rasulullah, bije niki dengan beriman kepada Rasulullah. Ketiken perang, ketiken perang mun bedait kance amaq mesaq. Mun bedait kance amaq mesaq. Mun galah ya amaq mesaq. Mun galah ya amaq mesaq. Dan nika menjadi kebanggaan, bangga coba. Ya Allah, bangga. Napi ni dateng tipaq Rasulullah, "Ya Rasulullah, sampun tiang mate amaq tiang Rasulullah. Saq paling keluiq kentan oleh pelungguh nu Rasulullah. Sampun tiang mate. Lau syi'ta ya Rasulullah, la ataituka bi ra'sihi. Mun de kayun ya Rasulullah, ya tiang jauqang de otak ndong tipaq pelungguh." Coba. Cinta para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Maraq nika cinta jamaah. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Demen wah mendi Nabi, demen wah wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebiniang ye base. Beliau tidak pernah mengangkat daripada kepalanya di atas bantalnya kecuali bantal nike upeq siq aiq tangis. Siq rindu tipaq Rasulullah. Siq cinta tipaq Rasulullah. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu sampai teparan jogang jamaah. Siq kangen, siq cinta tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Bilal bin Rabah, waktu sakaratul maut, mun nangis sebinian. Wa hazanah, wa hazanah. Uni nangis sebinian. Oh, kesedih, oh, kesedih, uni. Uni nangis Nabi, sebinian Sayyidina Bilal saq jangken sakaratul maut, Nabi ni menjawab, "Wa tarabah, wa tarabah." Oh, keseneng ko, oh, keseneng kun. Coba. Seninen kene oh kesedih, nie kene oh kesen. Napi saq yen senengan isiq Sayyidina Bilal bin Rabah? Jangken sakaratul maut sempet pinaq syair, sempet pinaq puisi. Napi basen? "Ghadan alqal ahibbah Muhammadan wa hizbah." Lemaq yaq bedait kance dengan saq paling ye cintain, Muhammad kance golongan te daripada Nabi Muhammad. Coba. Sakaratul maut. Mun tiang dah, uni itu. Ukuran itu sibuk la ilaha illallah, uni nanak jari. Mun Sayyidina Bilal nenten ya. Oh, keseneng, oh, keseneng. Lemaq yaq bedait kance dengan saq paling ye cintain, Muhammad kance umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maraq nike siq cinten para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena nike jamaah menjadi pelajaran penting bagi tiang pelungguh untuk pada ajah anak jarin adin saq cinta tipaq Rasulullah sallallahu alaihi. "Addibu auladakum bi thalathi khisalin," au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Pada ajah pada anak isiq telu perkara, mendikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq pertama napi? Bitilawatil Quran. Pada ajah anak jari de pada adin saq ceket baca Quran. Mun mangkin, kanak mangkin, muah tetamatan, ye tamat sama sekali. Ye tamatan jadi sekali, ya Allah. Ye wah saran tetujaq ini. Ye paun tetujaq doang umat Nabi Muhammad ni. Mun wah saran tetamatan, mun wah bulan Mulud, ye tetamat jari sekali baca Quran. Terus tejariang Quran jari azimah. Lemaq tebuka piran. Mun sugul bederus, mun bulan puasa. Yang tahu baik baca Quran bije jarin. Terus berembe entan dia pada harepane pada taat oleh pelungguh senamian sebagai dengan toaq. Mun Quran doang masih begaq, begaq-begaq. Tiang niki laeq entan tiang tedidik Quran isiq wayahan tiang almarhum. Sampai bedaraq ireng tiang jamaah. Lepak guli Nabi, kepak Nabi ireng. Celak ni daraq. Bedaraq Nabi bis tumpah daraq mulai Quran niki. Laguq napi hikmah? Alhamdulillah. Kelas napi? Kelas telu sanawiyah. Tiang tewisuda Al-Quran oleh pondok. Kelas telu sanawiyah, tiang wisuda hafid Al-Quran oleh pondok tiang oleh Jawa. Maraq nike jamaah. Bila perlu mangkin wajib daripada bayah saran guru ngaji nike mahal-mahal. Ni jaq guru ngaji, enggak isin serah anak. Gule seperempat. Gule seperempat. Terus napi malik beras sekilo. Terus telur araq telu. Silaq niki mudah-mudahan adeq saq berembintang kanak niki adeq saq ceket ngaji. Oh, gamaq. Ndeq cocok. Laguq mangkin mun ape ya kursus anak, ya kursus bahasa Inggris ini. Oh ya kursus bahasa Inggris, pire siq bayah? Sekali pertemuan ya kebayah 50.000 ama. Oh melu adeq saq ceket bahasa Inggris. Ya Allah, musibah umat Nabi Muhammad. Mun les, banin bayahang bije jarin sampai sejute. Mun ngaji, gule alaq seperempat. Ya Allah. Mudahan bae bije niki tao ngaji. Gule araq seperempat. Oh, gamaq. Mbe saq bau tulang deh sebenar jamaah? Bahasa Inggris atau Quran? Jauh bejawab selapuang. Ndeq bani deh. Ya Allah. Laeq zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu jari khalifah. Unda desampunan dekene aro, amun tuan guru ni jaq ceramah ngan doang kepeng doang. Nenten maraq nike jamaah, adeq saq tau diri jari jamaah niki. Adeq saq tau diri jari umat Nabi Muhammad niki. Pengorbanan terhadap perjuangan umat Nabi Muhammad niki ndeq ngaraq apa-apa. Muq ie mele surge, onyaq-onyaq napi ompol-ompol. Wah, ie nini kepala due megamaq. Coba jamaah, pada zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anh, guru ngaji nike tao de pire sin tegaji? 15 dinar. Sedinar nike 5 gram emas. Muq iteng. 15 dinar. Mun mangkin emas jangken mahel, 900 aje. Ndaq 900 jamaah, 500. Muq kali 15 nike. Berarti napi? Gajin laeq pada zaman Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anh, zaman khairul qurun, zaman saq paling terbaik mendikan Rasulullah. Gajin dengan ngaji 25 jute, muq mangkin 25.000, masya Allah. Oh, gamaq. Oh, ngutang juga. Padahal yang suruh bayah dile. Allah. Musibah atau musibah? Oh, musibah. Allah. Maka ajah bije jarin mendikan Rasulullah. "Addibu auladakum bitilawatil Quran." Ajah pade bije jarin. Adeq saq pade ceket daripada baca Al-Qur-, semeton tiang enem ya hafal Quran doang. Kembeq siq ketak wayahan te almarhum entan napi didik tiang. Siq ketak. Langan napi kelas sekeq SD nike sampun tiang bace 30 juz nike. Baruq tamatan. Muq mangkin Iqra 4 selese tetamatan. Oh, gamaq. Muq berembe bae bacaan bije jarin. Lemaq, insyaallah, oleh dese niki, oleh pondok daripada adiq tiang niki. insya Allah akan lahir daripada orang-orang yang mantap bacaan Al-Quran. Siap deh? Siap deh, jamaah? Harus siap. Mele surga. Saq kedue, napi mendikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Addibu auladakum bihubbin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Pade ajah anak jarin aden cinte oleq Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun tiang laeq waktu tiang masih kodeq-kodeq saq aran napi, memace niki, mace istilah nggih. Mace, mace. Hikayat nike. Mun wah bulan Maulid, oleq musalla ni, oleq musalla ni, musalla ni selapuqan dengan bace. Sehingga saq aran mbe taun kelahiran Nabi Muhammad, mbe taun ninggal, sai aran abah, sai aran umin, sai aran papuq. Berembe perjuangan, ye teapal. Coba kanak mangkin. Sai saq salaq, jamaah? Sai saq salaq? Oh, menujak. Parang kejap. Parang jaq ya kene tuan guru. Dengan toaq salaq. Addibu auladakum bihubbi nabiyikum sallallahu alaihi wasallam. De pade ajah anak jarin aden saq cinte oleq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun wah cinte oleq Nabi, wajib pade taat oleq pelungguh senamian. Mun wah cinte oleq Nabi, ndeq mungkin jari kanak saq kurang ajar. Ndeq mungkin jari kanak saq melanggar daripada syariat. Apabila bije jari nike tetaneman cinte kepada Nabi Muhammad, mangkin kanak mangkin, ye lebih hapal nte aran pemain bola daripada para sahabat. Tetu nape tetu niki? Ya Allah, mun pemain Juventus, pemain Real Madrid, jaq taoq ndeq doang Ronaldo, Benzema, Marcelo ni. Selapuqan, nggih napa mu ketuan hai aran sahabat Rasulullah. Ni ngenaon ni, ya Allah. Musibah atau musibah, jamaah? Musibah, jamaah. Musibah. Mun para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, maraq ntan Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Tesuruq isiq abah maraq ntan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Enggaq, ie tesuruq. Kamu enggaq tugas menaneh setiap jelo. Tokol oleq julun lawang daripada Rasulullah. Langan sedeqman sugul langan gedeng sampai tulak malik langan gedeng. Angkaq die maraq ntan Sayyidina Abdullah bin Umar, mun oleq kitab Syama'il Muhammadiyah, ie lueq riwayat menceritakan sifat Rasulullah. Kembeq? Karena langan kodeq tedidik isiq abah maraq ntan Sayyidina Umar bin Khattab untuk mengamati berembe gerak-gerik Rasulullah. Sejeloang nike, jamaah. Enggaq doang ie telengoq berembe ntan sugul Rasulullah. Berembe ntan melinggih, berembe ntan nganjeng, berembe ntan. Enggaq gawe. Entan tesuruq isiq abah maraq ntan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nike entan aden saq tanem daripada rasa cinta. Maka siapa yang tidak tahu Sayyidina Abdullah bin Umar? Sai saq ndeq taoq daripada kalangan para sahabat, para ulama, para periwayat sampai mangkin dikenang daripada Sayyidina Abdullah bin Umar. Kembeq? Karena langan awal tetanaman isiq abah tentang cinte oleq Nabi. Cinte oleq Nabi. Ndaq de pade mengaku cinte oleq Allah, mun ndeqman cinte oleq Nabi. Dengan mele tame Islam, mun enggaq nggih bace asyhadu an la ilaha illallah, ndeq sebut asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, batal, ndeq bau tame Islam. Ya de pade sembahyang, mun ndeq sebut aran Nabi, batal sembahyang. Tetu nape tetu? Mele gedek doang jari mun samaraq. Sandi tindoq. Yang masih bare araq masih ceramah ni. Ngeraos jari. Maraq nike, jaq. Ada seorang datang kepada Rasulullah pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi unin, pede, pede. Bebase oleq julun Rasulullah, "Ya Rasulullah, inna nuhibbullah. Nahnu abna'ullahi wa ahibba'uh." Ya Rasulullah, kami adalah Orang yang paling mencintai Allah. Muni dateng tipaq Rasul. Maka langsung turun ayat. Turun ayat yang mengatakan, "Qul," katakan, wahai Muhammad, "in kuntum tuhibbunallah, fattabi'uni yuhbibkumullah." Eh, mun ngaku cinta oleh Allah, ikuti aku, kata Rasulullah, maka pastine baruq tecintai siq Allah. Maka ndeq mungkin pade yaq raih cinta Allah sebelum melalui jalur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nike ajah pade bije jari adin saq cinte oleh Rasul. Seorang wanita dari Ansar. Waktu nike ie milu berjihad. Semamen milu berjihad. Abah milu berjihad. Semeton saq mamen milu berjihad. Jadi telu-telu milu berjihad. Dan ketelu-telu nike mati fisabilillah. Jadi ie meninggal doang. Ndaraq saq selamet. Maka setelah Rasulullah kembali dari medan perang, maka saq nine nike menghampiri daripada kerumunan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Maka beketuan, "Ma fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Berembe keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka tebarang, "Eh, fulanah, semamen die ninggal." Napi jawaban? "Ma fa'ala Rasulullah?" Berembe keadaan Rasulullah? "Eh, fulanah, semeton de kance abah ninggal." Napi jawaban? "Ma fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Berembe keadaan daripada Rasulullah? Tejawab misi Nabi para sahabat, "Alhamdulillah, Rasulullah dalam keadaan baik-baik saja." Ndeq puas angen saq nine niki. Napi basen, "Arunihi hatta anzura ilaih." Enteh tedaq. Adeq saq pastiang, bener-bener ie saksian bahwa Rasulullah dalam keadaan baik-baik, sehat-sehat saja. Maka tetenaq isiq para sahabat sampai di hadapan Rasulullah waktu nike setelah perang Badar. Setelah dia melihat Rasulullah dalam keadaan baik-baik saja, napi ungkapan daripada saq nine niki? Saq nine niki mengatakan, "Ya Rasulullah, kullu musibatin ba'daka jalal." Ya Rasulullah, setelah aku melihatmu dalam keadaan baik-baik saja, maka selapuqang masalah musibah ke, ya Rasulullah, terasa ringan basen. Ndeq peduli semamen ninggal, ndeq peduli semeton ninggal, ndeq peduli amaq ninggal. Laguq yang penting Rasulullah dalam keadaan baik-baik saja, lega. Ie aran cinta, nu, jemaah. Ie aran cinta. Searan cinta nike maraq nike. Mun wah pastiang dengan saq ie cintai, legeang. Bije jari demen pade bekedek ojok mbeh. Mun uleq dalam keadaan baik-baik saja, legeang. Ie aran cinta. Araq sopoq dengan toaq lingsir. Waktu saq meninggal wafat Rasulullah, ndeq sempat bedait kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demen selesai tekuburan, dengan saq lingsir toaq niki, saq nine niki, dateng tipaq Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Dia mengatakan, "Ya Aisyah, iksyif li qabra Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Eh Aisyah, tiang tunas, beng tiang, izin adeq tiang saq bau saksiang kubur te Rasulullah. Maka mun tizinan isiq Sayyidatuna Aisyah tejauq, karena kuburan te Rasulullah niki adalah leq kamar Sayyidatuna Aisyah. Maka mun tetenaq isiq Sayyidatuna Aisyah tipaq kubur Rasulullah, fakasyafathu laha fabakat hatta matat. Maka demen serminane kubur te Rasulullah, mun nangis dengan saq toaq niki sejadi-jadinya dia nangis. Hatta matat, sampai meninggal waktu nike. Sampai meninggal, jamaah. Sebanding kance cinte tiang belogo. Mun tiang bangge-bangge jauq nampi pudiq sekijang. Hah? Mun tiang bangge-bangge, jauq dulang, maraq Gunung Rinjani. Oh, lihat cintanya para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Kecintaan kepada Rasulullah. Masya Allah. Pantesan mereka, pantasan mereka diberikan gelar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, radhiyallahu anhum wa radu an. Mereka ridho kepada Allah dan Rasulnya, dan Allah pun ridho kepada mereka, para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Maraq nike jamaah. Nike entar pade tanaman. Inget ndeq baruq cerite-cerite niki? Inget ndeq jamaah? Ndeq perlu inget selapuq. Pokok araq doang saq inget. Apalagi misal mun inget, misal lupaq karan aranan lain bije jari ke Muhammad, koloq angel julu. Berarti araq sekediq-kediq pade inget niki. Adin saq ndaq sie-sie pade melinggih baruq niki. Tiang bisembok, tiang nyampeang. Mun ndeq araq pade inget, oh, gamaq. Nike saq kedue. Saq ketelun jamaah. Addibu auladakum bihubbi ahli baitihi sallallahu alaihi wasallam. Pade ajah bije jarin. Aden saq cinte oleh ahlul bait, keturunan daripada Nabi Muhammad melalui jalur Sayyidatuna Ali karramallahu wajhah, kance Sayyidina Ali karramallahu wajhah, dan Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. De pade hormatin dengan saq masih araq keturunan Rasulullah. Leq deriki kerangkan lumbar Habib Ja'far. Habib Ja'far. Habib Ja'far Baharun. Saq langan Bengkel nike. Sampun lumbar tipaq deriki. Mun oleq Indonesia, keturunan Rasulullah nike tesebut Habib. Mun oleq Mesir, ie saq tekene Sayyid. Mun oleq Maroko, tekene Syarif. Hah? Syarif, Sayyid, mun oleq Indonesia Habib. Maka pemulia, kembeq jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Islam dateng oleq Indonesia niki sebab sai? Sebab keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Islam dateng oleq bumi Lombok niki sebab sai? Mun de pade bukaq sejarah Selaparang nike, mereka adalah keturunan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie lueq jasen daripada ahlul bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para habaib saq araq oleq Indonesia niki, ie lueq jamaah. Laguq apabile misal araq Habib saq ndeq pade sesuai, ha? Saq ndeq pade sesuai, ndaq pade sampe benci. Jamaah, hati-hati, tulah manoh. Tulah manoh. Araq sopoq hadis. Dan hadis niki tiang anggap ajib, luar biase. Nike base napi mendikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'rifatu ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bara'atan minan nar. Mun de pade benar-benar mengetahui hak-hak keturunan Rasulullah, bara'atan minan nar. Nike baun jari jaminan de adeq pade terlepas daripada nerake Jahanam te Allah. Wa hubbu li ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jawazun ala sirat. Mun de pade cinte oleq para habaib keturunan Rasulullah, jawazun ala sirat, nike yaq bau pade tepermudah kelak ketika kita melewati daripada siratal mustaqim. Wal wilayatu li ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amanun minal adzab. Daripada jagaq keturunan Nabi Muhammad nike, nike baun jari benteng terhadap azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiang sampun tiang mauq cerite lain. Langan batur tiang araq Tuan Guru Sultan Mujahidin aran. Nggih. Beliau mangkin Malaysia taoq nggih. Malaysia taoq. Beliau bercerita, laeq Tuan Guru Pancor, almarhum Maulana Syekh. Oleq Pancor nike araq dengan ie macel. Laguq Habib. Hah? Laguq keturunan Rasul. Laguq ie macel. Siq macel, siq tele, siq benger. Ketika daripada Nabi, Tuan Guru Pancor nike ngajahang oleq Nabi, taoq saq biase ngajahang. Apabile liwat Habib saq bengel macel nike, nganjeng Tuan Guru Pancor. Sebagai Nabi takriman, sebagai isin pemuliaan. Padahal ie macel. Padahal ie tele. Laeq datuq tiang oleq Bengkel. Mun saq wah aran Habib, sampe naraq dengan laeq siq kurang ajar. Ie ajaqang daripada datuq tiang lah. Ie poloq-poloq. Ie oloq-oloq. Datuq Tuan Guru araq yeq, mun base deriki yeq laeq. Yeq kan yeq muni, yeq, sayyid muni. Yeq. Sayyid. Oleq derike taoq, oleq luah taoq nganteq. Maka langsung bergegas almarhum lah untuk menyambut daripada sayyid nike, padahal ie toloq-oloq. Nike siq takrim, siq takzim. Kembeq jamaah, karne ie taoq ente posisin kedudukan nike di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimanapun jamaah, bagaimanapun, angkaq dengan Mesir nike dengan saq paling takrim, dengan saq paling pemulia daripada keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Sayyidina Husain, ulu dari Sayyidina Husain nike oleq Mesir pun tetalaq sampai mangkin. Sendeqman tiang tutup, ya, tiang tutup ya, napi isi cerite. Tiang bace oleq kitab araq aran kitab Ma'rifatu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari naraq seorang ulama yang bernama Asy-Syeikh Al-Hasyimi As-Sufyani. Asy-Syeikh Al-Hasyimi As-Sufyani. Asy-Syeikh Al-Hasyimi As-Sufyani niki dengan saq paling alim oleq zaman. Suatu ketika, karena Syekh Al-Hasyimi As-Sufyani niki setiap malam bedait kance Rasulullah di dalam mimpi. Jadi setiap malam niki bedait. "Man ra'ani fil manam, faqad ra'ani fil yaqzah." Hai-hai saq bedait kance Rasulullah di dalam mimpi, berarti dia telah bertemu dengan Rasulullah dalam keadaannya nyata. Jari Asy-Syeikh Al-Hasyimi As-Sufyani niki setiap jelo bedait kance Rasulullah. Suatu ketika, uleq-uleq ngajahang. Mun bedait kance Habib, carin tiang pelungguh. Mun bedait kance Habib, Habib ni baruq engkah mabuk. Baruq engkah teler mabuk. Saking bowos, mun base Lombok, bowos. Bowos. Siq lueq ising mabuk. Sampin paleng jamaah. Sampin paleng oleq julun Asy-Syeikh Al-Hasyimi As-Sufyani ni. Paleng. Maka mun serioq isiq Syekh Al-Hasyimi nike, serioq ente maraq nike dengan perasaan ndeq demen, ndeq suke. Maka mun bini, malem-malem bedait kance Rasulullah leq dalem mimpi. Malem-malem bedait kance Rasulullah leq dalem. Ketika bedait kance Rasulullah, ndeq wah teserminan isiq Rasulullah. Kita ingohang gambar niki. Ngempoh, "Ya Rasulullah," ndeq wah tengaq isiq Rasulullah. Maka mun beketuan, "Ya Rasulullah, hal adznabtu dzanban?" Ya Rasulullah, apakah tiang niki araq dose salaq tiang, ya Rasulullah? Meni beketuan tipaq Rasulullah. Tumben lalo saq ndeq wah teserminan isiq Rasul. Napi ninte jawab isiq Rasul, "Aoq, ini bedowe dose salaq." "Anta a'radta biwajhika ala waladi." Kamu yene engosan daripada anak, basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamu yene engosan saq aran anak. Unin Nabi, tekene isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mungase langsung daripada Syekh Al-Hasyimi ini. Langsung bergegas Nabi lampaq. Lampaq bergegas, kemudian mau bebaraq, tiang tunas maaf, tiang ampun maaf, tunas mohon maaf. Kembeq lain isi Rasulullah, mule semalam ke bedait, tinjot nah Habib niki, ye telai isi seorang ulama besar. Apa impin Syekh Hashim? Ubiang ke bedait kanca Rasulullah, kemudian sebab ke daripada ye kengat, mun demen engat, mungkah mesaq mabuk. Ye sebab tesiliq isi Rasulullah. Maka napi-napi jawaban daripada Habib. Wallah, demi Allah, mulai detik ni, ye bertobat tipaq Allah, kaki gawe, ye jari dengan pacu base. Maka mulai niki langsung jari dengan pacu. Menupun jamaah, menupun jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq tuan guru, tuan guru ndeq pade saq bed ndeq pade pengajian, wajib ndeq pade cintai. Kembeq? Karena mereka adalah yang mewarisi daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq demen Rasulullah oleq dengan saq ndeq demen oleq dengan saq cintai Allah kance Rasul. Ndeq demen Rasulullah oleq dengan saq ndeq demen oleq para pewaris Rasulullah. Maka momen Maulid niki sebagai momen peringatan bagi tiang pelungguh. Ndaq pade inget Rasulullah setahun sekali doang, jemaah. Nah, ndaq pade inget Rasulullah mun araq dulang doang. Ndaq pade inget Rasulullah mun araq kupi, teh doang. Inget Rasulullah di setiap waktu. Adeq saq lahir, hidup Rasulullah di setiap gerak-gerik tiang, geriang tiang pelungguh. Sehingga termasuk tiang pelungguh niki dengan saq inget isi Rasulullah. Pikiran niki tipaq Rasulullah, angen niki tipaq Rasulullah, langkah niki karena Rasulullah, bedidik niki karena Rasulullah, cintai semame de, anak jari de karena Rasulullah. Nike saq bende sampe tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan salah satu sifat saq paling demen isiq Rasulullah nike. Mele ndeq taon, jemaah? Mele ndeq taon? Niki jari penutup tiang. Sifat saq paling demen isiq Rasulullah oleq dengan saq murah. Kembeq? Karena Rasulullah nike disifati ajwadun nas minar rihil mursalah. Rasulullah nike saking lomen, bahkan lebih lomen daripada angin yang setiap detik tiang pelungguh hirup niki. Coba. Ya, gratis deh angin niki. Coba dandek. Mati deh. Gratis. Siq lomen angin niki. Rasulullah jauh lebih. Rasulullah jauh lebih murah, pemurah. Oleh karena nike, untuk menerjemahkan cinta tiang pelungguh niki tipaq Nabi Muhammad, maka wajib jari dengan pemurah. Silaq de pade terjemahang cinte tiang pelungguh niki, de pade praktekang cinte tiang pelungguh niki, adiq tiang jangken bangun pondok pesantren, de mele pade termasuk dari golongan umat Nabi Muhammad, maka harus de pade jari dengan saq pemurah. Siap ngaku umat Nabi Muhammad? Siap tiru akhlak Nabi Muhammad? Maka sekediq doang. Niki penutup tiang niki. Siap? Siap, jemaah? Mudah siap. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.